Reka nongere nguhe ikaze inshuti muvandimwe wewe utwumva aho uri hose turakuramukije ndetse tunagushimira kuko tubana mu biganiro byacu ni mwe mbaraga ni mwe mutuma dukora umunsi ku wundi. Reka dushimire abarundi batwandikira, abanyarwanda bagande n'abandi bo mu bindi bihugu bumva ino mvugo, nabo tubona bakunda ubwoko bw'abanyamurenge cyangwa se murenge. Titwareka kubashimira by'umwihariko, reka dushimire abanyamurenge bari hirya no hino, umuhate n'umutima wabo bagaragaza kuko iyo bari hose barota cyangwa se batekereza iwabo. Ibyo bintu ni ibintu by'agaciro mu kuri guhari hano mu Minembwe, turabazirikana kandi tukabiha agaciro iyo tubona mutari bagiye iwanyu. Hanyuma turi kumwe na Maître Jason, abantu benshi bazi, umugabo ukunda akarere cyane, ukunda imuhira. Mukuri guhari icyo kintu turakimwubahira cyane, ndetse ni n'umuyobozi w'ishuri haruguru mu Mikenke, uwo n'umukinga afashe cyane. Hanyuma tugwaye ikaze muvandimwe. Murakoze cyane munyamakuru. Kuko uvuye kubivuga nyine nitwa Maniragaba Jason. Ndi umudirecteur w'ishuri rya maternelle primaire mu Mikenke muri cadre de place. Twamaze imyaka 5 dukora. Twatangiye 2019 malheureusement avec ama événement y'intambara. Ishuri twari twatangije riba suspend kubera ibibazo by'intambara zitewe na mayimayi ziturutse mu Gipupu, zari ziyobowe na Mutetezi Igwira. Baraza basenya ishuri, basenya akarere, banyaga inka, banyaga amatungo. Abantu bamwe baza kubagromera muri cadre de place yo mu Mikenke, abandi bake basigaye bahungira mu Minembwe, abandi baje muri exil dans le pays de la sous-région. Bamwe bagiye mu Bugande, abandi baje i Burundi, ni minorité nayo mu Rwanda n'ahandi. No kuvuga ngo aho niho twakoreraga. Yego, urakoze cyane. Hanyuma dusubiye inyuma mu minsi ishize, twageze ara mu Mikenke, Chef Joshua aravuga ngo izina ngo gikambi ya Mikenke ngo tugende turikureho. Tuvuga abaturage batuye mu Mikenke cyangwa se chef wo mu Mikenke ivo ngo ibintu by'inkambi birarangiye. Sinzi nimba uwo mwuka namwe mufite. Okay, très bien. Dono nyine yarabivuze. Gasuye yacu ntabwo twagiye mu nkambi tubishaka. Twagiye mu nkambi duhunga abanzi. Kandi babanzi twahunze n'ubundi nubwo yaranabikubwiye yabivuze tugihari tuyatuye. Malheureusement nyine n'ubundi umugambi wabo kwari kudukura hariya. Nanone baraje inkambi barayitwika, barayisenya ku minsi 3 y'ukwezi kwa 3 2005. Ndagira ngo mwarabibonye kuri media, Imana ikinga ukuboko, ariko yari igiye kuba Gatumbade. Ariko nyine kubera ko Imana yaduhagazeho n'abasore batwirwaneho babasha kuramira abantu uwo munsi ntiyabitsembatsemba n'itsemba bwoko, abantu babasha kuva mu nkambi duhungira hano mu Minembwe. Urabona iyi minsi tuba tuvugana nawe turaba déplacer bahungiye mu Mikenke. Inkambi yo mu Mikenke n'ubu abantu batangiye gusubira mu Mikenke kuko twagiye tubasige ibyo kurya imyaka, ariko nanone ntibari installa ngo basubire kandi mu Mikenke twese duture. Ariko suye y'abaturage nuko twosubira mu mihana yacu. Kanje jewe naje mva mu Marunde tugasubira mu Marunde, abaje bava mu Mibunda bagasubira mu Mibunda, abaje bava za Kivogerwa bagasubira za Kivogerwa. Nico kimwe n'abantu bagiye baturuka mu cyo hagati mu Kamombo, mu Mikarati n'ahandi hose za Kabara. Kuvuga ngo suye y'abaturage nuko bosubira mu mihana yabo. Urakoze cyane. Hanyuma reka nkubaze kino kibazo mu buzima busanzwe, kuki wewe wabashije kuba mu karere kandi uko tukubona ubushobozi bwawe, ishuri ufite, ibyo ukora, ushobora kuba mu bihugu bitandukanye kuko abandi babikora. Uwo muco wakunze kuba cyane mu bwoko bwacu, umuntu akiga yarangiza kwiga igihe yogatashe ngo aje gukorera iwabo akaja gukorera mu bindi bihugu. Kuki wewe icyo kintu cyakubayemo? Umbajije ijambo rishobora gusisita amarangamutima, ariko icyo nshaka kukubwira ndakubwira ko nta mashuri aruta ubwoko, nta mashuri aruta akarere, nta mashuri aruta ababyeyi batubyaye. Iyo wiga rero ikintu cya mbere ushira imbere ni ugushira imbere igihugu n'ababyeyi. Twe tumenye ubwenge. Nje navukiye mu Kanogo, kurira mu Kanogo, nshakira mu Kanogo. Urumva mu Kanogo ni muco hagati, nikira cyo hagati cya za Kamombo. Ndahakurira mbo mugabo ndiga. Urumva deja nize sinzana amajambere iwacu, ngatekereza kuja muri diaspora. Donc imbaza nubaye lâche, bakoze ikintu cya lâcheté. Kimwe mu byanzanye
donc iyo umuntu yiga muri vision zanje kuva kiri n'umunyeshuri twatekerezaga kuko amajambere ari Bukavu n'ahandi mu mavile twoyazana iwacu cyo gituma tuna intervenir dans le domaine ya education no kugira ngo iwacu naho hatera imbere hamere nk'ahandi hose utagihugu kiruta aho abantu bavukiye kandi abagomba gutera imbere akarere kabo ni twebwe abandi duteze bazava mu ijuru bazaza no kuza kuduhindurira amateka tutabigizemo uruhare ndetse nkaba naboneraho n'umwanya wo gusaba abandi bose bari muri diaspora bameze nkatwe cyangwa batekereza nkatwe ntabwo ari ejo bundi mu mikenke twatekereje kubakorera kuva ndangije ishuri urabizi nahitiye mu Nkango turema Espoir d'Itombwe turayiyobora pendant plusieurs années dukorera ino ruguru twaranze kujiye uvuga abandi bagiye ariko buriya ni vocation y'umuntu ni impano y'umuntu kandi uje ni impano Imana iba yarashize mu muntu n'abandi ntabwo nabagaya ariko nyine ni ikintu kiba kiri mu muntu sawa sawa urakoze cyane reka iyo tuganira tuba tugira ngo tuganirize n'abandi babyumvireho kuko naje gusanga muri ibi bintu Imana igenda irema abantu gutandukanye ikaguheza impano cyangwa se umuhate n'ubutwari cyangwa se n'ishaka ku giti cyawe ukaba umutwaro ku giti cyawe undi afite undi mutwaro wiwe reka tugushimire kuri uwo mutwaro wagize ni umutwaro mwiza cyane kandi none muri iki gihe dukeneye bene abo bantu cyane hanyuma metere ugize iminsi hano mu karere kandi tukuzi nk'umuntu uzugenda wandika ama-article menshi ku bintu bigenda bibi no ruguru izi ntambara zose zagiye ziba wagiye uba hano hanyuma turashaka ngo utubwire ku kintu kijanye n'ubuzima cyangwa se n'imibanire hagati ya FARDC n'abaturage cyane cyane bo mu bwoko bw'abanyamurenge mukuri hari bamwe batazabasha kubyumva neza ariko wewe nk'umushakashatsi twagira ngo byibuze utusobanurire bukeya ndetse unifashishe n'ama-article menshi wagiye ukora urakoze ntabwo twita ngo abashakashatsi les événements zagiye ziba twagiye tubona ni ibintu twavive twabayemo twabibayemo bitari byo gushakisha twabibaye cyo kimwe n'abandi bose n'abaturage n'abamama batize usibye ko twe twari dufite nyine notion y'amashuri ariko umuntu wese wagiye aba muri kino gihugu yagiye abona uko ibintu byagiye bigenda duhereye 2017 abungeri bari za Matanganika donc Mayimayi iraza irabatera irabica kandi yabateye ibica tubana n'ingabo za leta ingabo za leta nta intervention nimwe zakoze zo kugira ngo babarengere ingabanyaze zagurishijwe mu mamarshe ya leta azwi za Kindu za Rugushwa n'ahandi hose zikazaremaga amasoko zifite bene zo bazinyazwe kandi leta yari hari abasirikare ba FARDC bari bahari abakozi ba leta bari bahari ariko izo nka nubwo bigeze bazifata ngo zigaruke abaturage barafata intervention nimwe yakozwe 2017 no kuvuga ngo inka zose zari za Matanganika inka z'abanyamurenge zose zari mu biraro ziranyaga kandi FARDC yari hari iyo mbaza rero ukambwira ngo ese ni yihe mibanire gute twabanye na FARDC nawe urumva uko byagenze no kuvuga ngo ningaho FARDC yari fatikanyije n'abanzi kugira ngo batunyega amatungo birakomeza 2017-2018 kundona intambara ziraba FARDC nanone irakomeza ifatikanya n'abarimo banyaga kunyaga ibintu amatungo arashira kundondo 2019 birakwira donc bigera muco hagati biraza bigera mu mibunda twebwe ishuri risenyuka twari turi kumwe na position ya FARDC Colonel Yasani mu Marunde maze kuja mu Marunde ntangiye gukora kwa Mama Shuja ndi directeur w'ishuri twari tugize quelques jours twuguruye donc umunsi Mayimayi dutera Asani yaraje abariwe dusigira clé y'inzu urufunguzo no kuvuga ngo yari colonel yari afite capacité yo kubuza Mayimayi gusenya aho hantu batima barayisenya imodoka zari zihari barazitwika no kuvuga ngo ibintu zose twari dukoreramo zose byarahiye birangirika kandi byangiritse en présence ya FARDC donc baraza rutiririza umugabo bita rutiririza mwene bibogo bamwishe en pleine marché abantu bare mu isoko FARDC niyo yamurashe donc ils ont tiré sur lui uwo mugabo arafa mu isoko intambara irakomeza mu isoko vie aussi de tout le monde donc tugarutse mu Minembwe uzi kibazo c'abanyamutigego nuriya mugabo biciye ku Kivumu abagore bakabafata bakabamitira bakabakupa les parties donc utekereza nawe nk'ico kintu twasanze abakuru bazavuga ngo abantu bazacibwa amabere niho twabibonye bwa mbere aho umuntu bamuca mu bicagagure donc abagore bafite abana bafite abavyeyi barabica FARDC yari iri hano
kandi igitangaje donc il s'est succédé de généraux et de généraux, umwe yahavunda akaza kuva kuri Muhima donc Muhima ngo have haza abamusimbuye ainsi de suite kugeza ejo bundi kuri Rugabisha abantu bahe bapfa kandi FARDC iri mu Minembwe kugeza les derniers événements z'ubu ngubu twari kumwe na FARDC donc mu Mikenke dusenya twari kumwe n'amaposition ya FARDC il en est de même que Minembwe. Au contraire FARDC ntabwo yanabihishe aho bageze aho bahindura n'izina rya Mayimayi babagira Wazalendo kugira ngo babiyegereze kandi bazi neza ko ari bo ba hotel bagiye bamara ubwoko. No kuvuga ngo ikibazo c'imibanire ya FARDC twebwe ntabwo twigeze twanga FARDC, ntabwo twigeze twanga na leta n'umunsi n'umwe, ariko ikibazo cabaye nuko habaye complicité active ya leta ifatikanyije n'abanzi kugira ngo barimbure ubwoko bw'Abanyamulenge. Ndabivuga ndabitinya ndanabisubiramo kuko ce sont des événements twabayemo twabonye twapalpe donc turi ba témoin oculaire atari kuvuga ngo na magambo twagiye dufata kuko depuis les événements kugeza uyu munsi twe twari hano mu Minembwe twari mu karere. No kuvuga ngo ndimba harabonetseho umutwe wa twigwaneho biyunga kwari kugira ngo baramire ubwoko buzareke kurimba. Nta zindi imbaraga bari bafite, sukundi kwanga leta bari bafite kwanga leta cyangwa ngo bahindure system politique yari hari, ariko kwari kugira ngo babuze genocide gukorerwa ubwoko bw'Abanyamulenge. Urakoze cyane. Hanyuma reka tuje mu ejo bundi muri bihe bya vuba. Wewe cyane wakunze gukorera mu Mikenke kandi mu Mikenke hari abaturage b'Abanyamulenge hakaba n'izindi ngabo za FARDC ziyoborwa n'iziri hano mu Minembwe. Ese bari abantu bo ni gute mwagiye mubana iyi minsi yose? Urakoze cyane kuvuga ikibazo cyo mu Mikenke. Donc twebwe tuba mu Mikenke hari ibintu bimwe les éléments saya twagiye tubona zigaragaza ubugome FARDC yari ifite ubwoko bw'Abanyamulenge. Hari umwana bafashe Colonel Ekembe aramuhambira amaboko n'amaguru amushira ku giti ategeka les éléments ze kumurasa, yitwa Bukuru ise yitwa Rudanubu yabaye kimuga ca Burundi bamurasira ku giti kandi Ekembe yaragize iminsi akorera hariya muri Riyaka. No kuvuga ngo yari afite connaissance suffisante kuri uwo mwana ko ari umwinonsa kumumanika rero ngo bamurasire ku giti kwari ukutwereka réellement méchanceté bafitiye communauté y'Abanyamulenge siyo kayo nyine. Donc iminsi twagize mu Minembwe twatewe plus de 20 fois, plus de 30 fois badutera banyaga inka. FARDC iraho irebera inka zikanyagwa abaturage bagapfa, bishe Pasteur Munyamahoro, dernièrement les 3 bishe Pasteur Kayani. No kuvuga ngo baraba Pasteur bayoboye mu nkambi. Donc n'aba bana bagiye bapfa dernièrement urabazi ba Claude n'abagisubizo n'abana b'abaturage bari batuye hariya mu ngango mu Mikenke muri cadre déplacé n'abamunyarugo bagiye bapfa FARDC iraho ngaho. No kuvuga ngo nta kintu na kimwe usibye Imana yo mu ijuru yaturindiye ari iriya minsi twahagize, ni nazo zatumye ejo bundi Imana idufasha twigwane hiraza, ariko icari cyarateguwe nta kindi kwari kugira ngo abantu bazashirira hariya Imana ikinga akaboko turahava. Nubwo nyine hari abahasigaye mpaye pole imiryango yabo, ariko population imbaga na mwinshi twabashe kuhava. Hanyuma tutarava kuri ico kibazo reka dusubire ku kibazo cy'abafurero n'ababembe. Wewe turi kukubaza nk'impuguke twagiye tubibaza abakecuru n'abasaza. Aba bantu ko twari duturanye dusangira ndetse aho abantu bari bageze naho batangira gushingirana, ubona ari iki cyatumye bano bantu bahinduka ubwoko bw'Abanyamulenge kugera aho babakoreye amabi ageze kuri ico kintu? Kuko umuntu wese aza yibaza akabura igisubizo. Reka mbivugeho. Urabona ava 2017 twari tubanye n'abafurero neza, twari tubanye n'ababembe neza, twari tubanye n'abanyindu neza, ariko buriya ikintu cyose gifira mu mutwe, gifira muri some. Donc ni systeme ya leta. Donc ils ont été envenimés n'abayobozi babo. Urabona kababitakwira bari bafite influence muri leta. Donc bari abafurero n'abanyindu ni ikintu bategujwe, barabiteguzwa babiteguzwa n'abanyapolitike babo. Les tireurs de ficelle bari amoko, donc bari muri système politique, nibo bagiye urwango mu bajene babo n'abasore babo babitegura iyo twe tutazi. Donc bapanga plan yo kutu expulsa mu gihugu, bapanga plan yo kutumara, donc babishira mu bana babo n'abagore babo. Buriya ideologie ni ikintu kibi, ideologie ni kiyozo bwenge. Donc iyo ideologie amaze kwinjira mu bantu no kuvuga ngo biragoye kugira ngo tuyibakuremo nta kindi. Donc kandi biragoye n'ubu hambaza n'ubu nta n'igihugu tuzogira twenyine. Nukuvuga ngo turi sanse
kuzabana n'abapfurero, tubane n'abapfurero bari modere, tubane n'abanyindu bari modere, abanyamurenge tubane nabo kuko twese twisanze ku butaka cyo kimwe. Ni ukuvuga ngo meme aujourd'hui birasaba ko habaho ibiganiro hagati yacu nabo kuko bose siko ari babi. Muri bo harimo les innocents bakashobora kwegerana natwe kandi tugasubira tukareba uko twotisa de bonnes relations avec tukazosubira nanone wa mubano twari tubanye nabo ava 2017 usubira kandi ukabaho convivialité na cohabitation pacifique entre les communautés tugasubira tukabana. Ariko batabishaka bafite idéologie génocidaire iriya système babaye bashizwemo n'ababitakwira n'abandi bameze nko babitakwira les politiciens babo. Ni ukuvuga ngo bariya deja bafite indi aspect bagiyemo. Icyo gihe rero ni ukugenda babasensibiliza progressivement kugira ngo nanone abantu bazosubire kandi bongere babane. Urakoze. Hanyuma rero intambara yabaye hano ku minsi 21 ndibaza mu kwezi kwa kabiri, aho twigwanayo yabashe gukura FRDC hano mu karere ka Minembwe. Nyuma yaho baragiye bafunga inzira zose zinjira muri Minembwe, nta munyu winjira aha, nta sabune, nta mavuta, n'ibindi. Reka tubaze tuvuge amabezo primaire ku muntu. Ese kuri none ubona ubuzima bw'abaturage ba Minembwe buhabugana he, buhagaze gute kimbuguke? Ntabwo zari zoroshe kugira ngo FARDC ive hano mu Minembwe kuko bari ibihumbi n'ibihumbi kandi bari bafite ibikoresho biteye ubwoba. Kandi objectif yabo ntugire ngo yari yindi kwari kugira ngo abanyamurenge bazakorerwe ihonyabwoko n'itsembabwoko. Ariko Imana yo mu ijuru tuza dusenga na ba data basengeye kuri no misozi ntawuzi ico bahunze, barasa nabikanze imirindi y'Imana. Nubwo n'imbaraga zatwirwaneho ntaje kuzinyora, twirwaneho yakoze imirimo y'indashikirwa. Kwa abana babirukanye hano urabona bari abana bato, ariko ico turagishimira Imana kuko abantu batarimbutse. Intego yabo kwari kurimbura abantu. Bamaze kugenda rero nawe urabyumva, inzira yo kwa Murima yahise ifunga, inzira zija za Mikenke na inkambi ya Mikenke yarasenyutse quelques jours après. Abaturage bari mu Mikenke muri cas de déplacé bose bahungira hano. Abanyamurenge urumva tugoterwa mu kanogo kamwe. Population y'abanyamurenge twese tubagromere muri Minembwe. Urumva deja tukiri mu Mikenke abantu bari bisanzuyeho gatoya. Urumva les déplacés ba Mikenke baje muri Minembwe, abanyaminembwe nabwo ubwabo bari basanzwe muri Minembwe ari benshi kuko les périphéries za Minembwe abenshi bari barabungiye muri centre za Madegu na Minembwe n'ahandi, nubwo bari batangiye gusubira za Biziba. Ariko nanone ibitero byakomeje kuza nyuma yaho FARDC igendeye. Ni ukuvuga ngo les conditions de vie za population mu Minembwe ni très sensible. Donc dufite ikibazo cya condition de vie ziridi muri situation ya confinement. Abaturage bo mu Minembwe turasa n'abantu bari muri prison, ta voie de sortie, ta voie d'entrée. Inzira yo kwa Murima isanzwe inyuramo abakomeretsa pour les autres communautés. Umunyamurenge adapima no gukandagiza mu kuguru kuko haciye wese arashobora gupfa. Abaturage bisanga bari muri situation iri très sensible, ta munyu, nta sabune, kubona isabune ni à peine. Abantu bagiye gufata isabune mu isoko yo mu Mitamba, naho inzira garantie ya sécurité nta ibi nahari. Ni ukuvuga ngo les prix ya produit de première nécessité abantu baba bakeneye mu buzima irazamuka bitaraba. Ni ukuvuga ngo les coûts de vie ubuzima bw'abaturage bo mu Minembwe yarazamutse cyane. Abavyeyi b'abakecuru batari barasubiye ku isekuru kubera ikibazo cya carence y'amazutu batangiye guhura n'amaboko yabo. Ni ukuvuga ngo abakecuru basigaye muri kino gihugu basubijwe ku isekuru, batahe baryo munyu ngo bajye amavuta. Ko muri izo conditions zimeze gute? Ni ukuvuga ngo hagomba kuba assistance humanitaire ikareba ko yogarukira abaturage bagasura kandi bakabaho au besoin. Bon, jewe ndu mu humanitaire sinza nshaka cyane kwinjira mu bintu purement politique. Ni ukuvuga ngo au besoin byari ngombwa nimba systeme za service za leta zishobora kwetablir icyo kintu, hakaboneka indege ikaramira abantu, hakabaho ouverture y'amayira abantu bagasubira kandi bakabona amayira yaho baca. Ariko se birasaba imbaraga zirenze uko nje ntekereza par rapport y'inzego za sécurité. Tugiye kuja muri sécurité de jimangiye kuja mu yindi aspect, ariko les conditions de vie z'abaturage ni très sensible kandi ziri fragile. Donc ubuzima abaturage babayemo n'ubuzima bugoye. Urakoze cyane maître. Mukuri guhari ibyo bintu uvuga byose mugani wawe ntabwo ari ibintu byo gushakisha, ni ibintu abantu babayemo umunsi ku wundi tubona.
igiteye impungenge n'ikintu giteye ubwoba nuko hari abasaza nagenganiza barambwira ngo kuva bino bibazo byose bibaye ta aide humanitaire yaje itumwe na leta ku bibazo by'abaturage cyangwa se ishobora kuasista impunzi zavuye mu mibunda cyangwa mu rugezi cyangwa ku ndondo mu bwoko bw'abanyamurenge. Mugabo nta nama organisation internationale ke nationale zarushe zigeranga. Ese urabona kuko icyo kintu niyo mpamvu buri genje nzanga kwavuga ngo tugomba kuganiza ubwoko bw'abanyamurenge kuko bakoze ibintu byinshi, baravuje, batanze ibyo kujya, bagize gute. Ese uyu munsi kuri none leta imaze kuva hano, urabona kuko ariho izofata umukingo kuvuga ngo igarantire ino population iri hano. Bon, kuko bivuze depuis 2017 kugeza uyu munsi tuganira nawe nta ma organisation humanitaire yigeze akorera assistance humanitaire ubwoko bw'abanyamurenge, nubwo twari muri confinement abantu bagumye guhinga imirimo ibegereye hafi kugira ngo babeho, ariko sur le plan humanitaire donc c'est comme si twari vuwe gushira. Donc les mêmes sorts twari turimo kuva ico gintambara itangiye kugeza uyu munsi n'ubiyo soro turacyayirimo. Nta assistance humanitaire y'ama ONG locale, nta assistance humanitaire y'ama ONG internationale, sauf les ONG ziyobowe n'abanyamurenge ziri locaux, ziri locale, zitanafite na capacité yo kugira ngo zo subvenir ku mabesoins primaires z'abaturage. Barafasha ini minorité déjà, abandi bantu de grande quantité, donc une population, une masse de la population ugasanga donc ubwo bufasha ntibubashije kubageraho. No kuvuga ngo les organisations internationales usibye no kuassista habe no kubivuga, même les radios internationales za BBC za RFI, ibibazo bibera mu minembwe usanga igihe cyose aho wategera radio ukumva bavuga ibibazo bibera hano, voir même les blessés, donc baba victime batwirwaneho kugira ngo babone uburyo bwo kubashemine, donc kuma hôpitaux ari spécialisé kugira ngo bavure, ugasanga ni ikibazo. Ariko nanone nyine Croix Rouge kubera donc amanani yagiye ikora, hari abantu benshi yabashe gufasha baba blessé. Donc niyo organisation à part la Croix Rouge, ta yindi organisation humanitaire nigeze mbona iminsi yose nagize hano intervenir dans les domaines yo kuvuga ngo ira assista aba déplacés internes, ira assista abantu bagize ibibazo zo kuba confiner, abantu bagize traumatisme y'intambara ngo habeho ibintu bya counseling basubiza abantu donc mu buzima busanzwe, babigisha kugira ngo bagarure kuko habayihamuka abantu kunyagwa amatungo yabo bakicirwa babo, donc ainsi de suite. Urumva deja ni birebire sinishira muri detail, ariko urumva ni ikibazo. Assistance humanitaire tayigeze ibaho, nico kimwe n'uyu munsi wa none jusqu'à maintenant rero je vous parle, ta assistance humanitaire nimwe abaturage bahaye babasiste. Nico gutuma n'ubu twakangurira amahanga nimba afite souci yo kugira ngo aramira abantu, les ONG locales, les ONG locales, les ONG internationales bakagombye kugira ico bakora kugira ngo nanone nyine barebe ukuntu bakora. Naho nk'ico kibazo warumbaje ngo ca leta cyo ko leta yogira ngo idufashe, ndatekereza kuko n'ubundi ntabwo yagize ubushake bwo kudufasha, itaratanze umutekano, kandi urumva ariyo itaratanze umutekano, urumva yotekereza se ko assista. Ahubwo nje ntekereza kuko le fait yo kugira ngo badushire muri ubu buzima turubamo, c'est une autre alternative yo kugira ngo bakore épilation ethnique na expulsion communautaire. Donc la voie de force barashobora kuba yarayeshuwe, bakavuga ngo reka bicisha abantu inzara, peut-être avec inzara abantu bazabasha guhunga igihugu no kukivamo, ariko baribesha ko tuzagerageza kwirwanaho dukoresheje inzira zose zishoboka kugira ngo abantu be kuva muri kano karere, kuko ndahandi twoba, ndahandi dutegereza ubuzima bwacu. N'ubu ngubu abaturage bo mu Mikenke ko baritegura gusubira mu Mikenke bahungiye mu Minembwe, kuko basize bahahinze obezwe, bakagombye gufashwa na service z'umutekano ziriho kuri none kugira ngo basubire iwabo, basubire mu bigori byabo, abantu babashe kubaho, abana basubire mu mashuri, n'ubundi bari basanzwe bigira mu Mikenke. Tuve muri confinement ya Minembwe kuko Minembwe ni espace iri limité idashobora gucontenir donc population y'abanyamurenge isigaye muri ho plateau. Urakoze cyane ugikozeho. Narengize ngo kubaze impamvu ki leta yafungiye abo baturage, ese waba ari uwuhe mugambi, ariko ugikozeho. Hanyuma turangiza, reka ugire ubutumwa ugenera utwumva wese ubabazwa n'ibibaha ngaha, kuko
hari abanyamurenge bamwe babyumva bakumva kuko ari ikibazo, hakaba n'abandi bavuga kuko ari ibibazo dushobora kuba twariteye twenyine, cyangwa se mugabo bakanavuga kuko nta n'ibibazo bihari, ari ugupfa kuvuga gusa kw'abantu. Abo bantu bose nagira ngo ugire ubutumwa ubagenera. Ubutumwa nje nshobora kugenera abantu, ijambo rya mbere no gushimira diaspora y'abanyamurenge. Amahoro peace yarakoze kuva intambara zitangiye kugeza n'uyu munsi. Nimba abanyamurenge babashije kubaho, habayeho une grande partie, une grande contribution ya assistance humanitaire y'abanyamurenge bari muri diaspora, n'abandi bagiye babaye un peu partout, sincèrement barakontribuye. Ariko nanone contribution yabo ntabwo ari suffisante. Contribution ikenewe igihugu twaragitaye, igihugu abantu bakivuyemo. Donc la majorité y'abanyamurenge bari mu makade déplacé, kandi ko baraviva une vie iri très précaire. So kuvuga ngo hariya bari niho bafite ubuzima bwiza. Donc urebye abantu bari muri Kenya abana ntibiga, urebye abantu bari mu Bugande dans des cas de déplacés badafite ubushobozi bwo kuba muri za capitale cyangwa dans des grandes centres ngo bafata abana babashire mu bigo byiza, abantu usanga babiga nabi. Ico kintu deja kikadevelopa delinquance muri bo. Icifuzo canje donc habonetse systeme nziza isubiza umutekano mu karere, nuko abantu bogaruka bagataha tugafatikanya twese. Indwano intambara ntabwo izirangira umunsi umwe. Intambara c'est une lutte, kandi ni une lutte izibana n'abantu ubuzima bwabo bwose. Ntitworwana turi bakeya, turi minorité, kandi minorité ikiza gihesha minorité imbaraga ni ukuba solidaire. Ico ni ijambo rya kabiri ngiye kuvuga, ikintu cya solidarité kijanye d'abord il faut ko dutaha abantu babaye disperse, bataha twiyumvisa ko tugomba gutaha tukaja gufatikanya n'abandi urugamba, kandi urugamba sukuja kuri front, urugamba no kubaka igihugu. Hakabaho visibilité y'abantu mu karere, abanyamibunda bakongera bagataha, imihana yacu yasenyutse mu mibundi ikongera ikubakwa, abantu bari mu maperiferi bagataha, imihana yabo yagisenyuka ikubakwa. Ilane de memeke n'abantu b'umuco hagati yazarwerera nabo bagataha. Abanyakamombo urabibona bamupenda bari batangiye gutaha na chef Gisaro batangiye kubaka Kamombo. Iyo deja karere kubatswe, wari wabonye ko na tronso iva mu Minembwe Mikenke mu Kamombo no ku Ndondo deja ari yabaye inzira abantu banyuramo, bayinyuramo kubera kuko abantu batangiye gutaha. Urumva deja ayo ma space mpaye kwereka turi solidaire, twaye dusenyera twese ku mugozi umwe, kuko umunyamurenge n'umwe. Biriya by'amoko muvuga donc abantu ngo ko bari koaliza ngo niho baba ngo abanyiginya ngo bahayashunga baki. Donc turi no du terminologie, c'est so de terminologie. Abanyamurenge turi umuntu umwe. Abanyamurenge ntibabamwo usanga njendo umuko wabasita ndumwishwa w'abarundi ainsi de suite n'abandi nuko tugiye tugirana amasano. Donc umunyamurenge n'umuntu umwe, icari kidutunze kuva kuri basogokuru kugeza kuri uyu munsi wa none ni solidarité. Kare kantu ka solidarité twabayeho kuva basogokuru bagihawe kugeza n'uyu munsi wa none, tukadevelopye turashobora kubaho. Turashobora kubaho sitwe minorité kuruta abajuife, kandi abajuife nabo igihe ca Hitler muzi ko bashatse kubakorera iho nyabwoko, ariko kubera kuko abajuife ari solidaire, ni ukuvuga ngo babashije guhangana n'ibibazo byari bihanze ubwoko bwabo, babasha kubaho. Nyine Israeli iri mu bihugu bikomeye ku isi. Ico kimwe natwe abanyamurenge tubaye solidaire, tugasenyera ku mugozi umwe, tukabona ibintu cyo kimwe. Habe n'abariya bita ngo nutugara ngo bashigikiye leta, barashigikira leta se bace kwa murimo. Tuzi soro ya Kaminzobe, tuzi soro ya Ndabego se bari kwamwicira Kalima. Ni kibazo yari afitanye n'abanyamoko ba Kalima, donc bamwica kubera faciès. Ilane de memeke Kaminzobe yari kakorera leta, yari umusirikari wa leta. Umunsi bamutemaguye bamuziziki, kandi yari umusirikari wa leta, donc yazize faciès. Nukuvuga ngo twebwe dufite ikibazo particulier, nous avons un problème particulier. Abanyamurenge twakagombye kwiyumvisa ko dufite ikibazo cacu twisangije, tugasenyera kuki ku mugozi umwe, apana kwitana ba mwana ngo bagiye muri aya parti cyangwa muri ariya, kuko ikibazo gihanze ubwoko bwacu ni faciès nuko dusa. Hari umusaza umwe twaganira ejo bundi mubaje ico kibazo arambwira ngo abantu ngo bifaranga ngo baragoye kugira ngo bahuze. Ubu nyine generation hari ngo ni abantu bifaranga. Urumva mwe mwakunze ifaranga cyane, niyo mpamvu guhuza kwanyu kugoye. None se munyamakuru ko mpavugana nawe wambaye zingahe? Amafaranga mbaye nkorera. Gukorera amafaranga. Habe na hano ndi sukubera ifaranga. Oya nari mbuza abo ngabo bazana amacakubiri abo warukozeho ngo bashaka nko kwitambika cyangwa ndi bumva ikintu cy'ubumwe. Hanyuma urakoze cyane, nari nibagiwe iki kintu, reka aricyo turangirizeho. Reka ngusubize. Nari ngarutse kuri ico kibazo uvuga c'abahabwa amafaranga. Niba bashaka banayahabwe, bazayahabwa ariko bazapfa.
abatutsi tuba twanga gusangira amata ariko tugasangira amaraso, tugasangira n'urupfu. Bararamuka bariye ayo mafaranga ntibizababuza gupfa. Iyo bari Kinshasa harya amafaranga ariko icyo arindiriye urupfu tuzarusangira kuko ntibazamutandukanya nanjye uri mu Minembwe. Urakoze. Hanyuma ejo bundi twaganiriye n'abakobwa bato b'abapfakazi, tuguma kuvuga byinshi ariko reka ngaruke kuri iki kintu kimwe. Nari mbabajije uburyo bwo gutaha no kwicara, haza kuzamwo ikibazo cyo kuba cyo gushakwa cyangwa se utashatswe, iyo atanashatswe, iyo atuye afite umwana umwe cyangwa babiri, ikintu cyo kubyara kigora muri communauté. Iyo abyaye communauté bamufata nk'umuntu wataye umurongo, bakamufata nk'igisango. Ese icyo kintu ko uri umuntu w'impuguke kandi uzi imico myiza n'enda duhaha mu bindi bihugu, icyo kintu waba ukivugaho ikibazo? Aho ngaho njanye muri vie sociale, ariko reka nayo nyitange igitekerezo. Juridikema umwana w'umukobwa agomba gushakwa ari uko akwije imyaka 18. Ni ukuvuga ngo icyo gihe aba ari majere. Iyo ashatswe ari munsi y'imyaka 18 aba ari minere. Ni ukuvuga ngo dugwijije abapfakazi bari munsi y'imyaka 18. D'abord abavyeyi babatanze batarakwiza imyaka, ijya deja ni violence. Bari abana bakorewe kubera criture, kubera amateka mabi bagiye bakorerwa, ugasanga umwana karafakara atarakwiza imyaka 18. Ayo maka mu Minembwe arahari. Hari abafite imyaka 18 nabo bafakaye. Itegeko rivuga yuko iyo umwana apfushije umugabo, rero si umwana, iyo umugore apfushije umugabo afite uburenganzira bwo kugira gute, afite uburenganzira bwo gushaka undi mugabo, afite uburenganzira bwo gukora le mariage, agashakwa pour la deuxième fois kuko umugabo wiwe aba yatashe. Biriya bintu rero murema z'ubupfakazi, nk'umwana w'imyaka 18, imyaka 20, imyaka 25, imyaka 30, ngo yicare ngo apfakare, nta kitegeko ribivugaho cyo gupfakara. Donc bivuga kuko umukobwa, iyo umukobwa yapfushije umugabo agomba gutaha, agasubira kandi agashaka urundi rugo, akagira abandi bana, akororoka muri rwa rugo rundi yashatswemo. No kuvuga ngo urugo rwa mbere ruba rwabaye disu, mariage ya mbere iba yabaye disu bitewe n'urupfu rw'umugabo wiwe, kandi uwo mwana nta ruhara yagize mu gufusha umugabo. Nukubera iki mu musanctiona ukavuga ngo abe condamné kubaho ngaho, kandi abaho ngaho nta wundi mugabo afite. Iyo rero agize amahirwe make, mwebwe muvyita ngo na amahirwe make, kuko umuti yari majere afite uburenganzira bwo gusatisfaire besoins sexuels iyo akagira amahirwe make. Mje sinyita make kuko ndayita meza, kuko akagira amahirwe akabyara akamuzarira, ugasanga wa mwana aho kugira ngo wa mukobwa abwire wa mwana ise wamumuzariye, bafatikanye kurera wa mwana akamuhisha, ugasanga babana ko barabaho nabi, baba yari imfuvyi kandi bafite se. Kuvuga ngo abanyamurenge turi expose ku kibazo d'abord cy'aba bana. Aba bana bafite conflit sur la paternité. Bano basizwe na se, kibazemera ko bano bana babyawe na banyina, base barapfuye, bagabura imitungo basigaranye na base. Ico ni kibazo kitaratugeraho kubera ibibazo za kutime, ariko izo ni intambara deja ziri imbere yabo, kuko deja njewe je connais pas mal de cas z'abana bage bavuka muri ubwo buryo, basaba banyina kubabwira base, kandi abana bamaze kuba majere, bigatangira gutera ama conflit au niveau y'amafamille. Njewe inama nogira abanyamurenge niyi, inama nogira abanyamurenge, umukobwa wese wafakaye atarakwiza imyaka, agifite amahirwe yo kugira ngo azabone amahirwe yo gushakwa, nuko yisubira iwabo, agasubira kwase, akagira amahirwe kandi yo kuzosubira kandi akaronka umugabo, akuba ku rundi rugo, agakomeza ubuzima, akabaho. Murakoze cyane Maître, kandi ikiza nuko wewe amategeko uyazi, ariko nono ko hazajamo n'ikibazo cy'umuco, nono n'akarere dutuyemo. Bari abana barambwiye ngo gutaha ni kibazo, kwicara ni kibazo. Gutaha umwana nk'uwo wavuze uri minere w'imyaka 17, 16, aramara gupfakara yataha, agaciro kiwe bakagakuba ni 0. Uri mwana w'imyaka 16, 17, agaciro ke kakangana n'umusaza w'imyaka 70. Ese kurumva ko kuri mwana gutaha akazoshakwa n'umusaza w'imyaka 70, ese gusa urupfu rwa kabiri azabagiyemo? None se kwicariye hakabaho nta mugabo, akazarinda apfa nta mugabo, urabona ari zoroshe. Simvuga ko nshigikiye ko ashakwa n'umusaza,
biriya ni ibintu bya mentalite, guhindura mentalite y'abantu ntugire ngo biroroshe, ni ikintu kigoye, c'est un processus. Ariko none se inenga umwana wafushije umugabo afite imyaka 17 atandukaniye n'umwana woshaka yeneje imyaka 18 utarigeze abona umugabo. Si ikibazo cyo gushakwa no kuba yarabonye undi mugabo, si kosa ryo tuma aba excommunié par la communauté. Hari ibintu bya kutime tugomba kuyinyora. Surtout que abana b'abanyamurenge benshi jeunesse ya none a partir y'imyaka nabereyo kugeza l'âge que j'ai, la majorité n'abantu b'intellectuels bize. None se kubera iki nirukanga inyuma y'umukobwa umaze imyaka 25 hariho umwana noshaka wavuye mu nzu ufite imyaka mikeya. Iriya ni mentalite. Ngako akazi rero mugomba kudufasha muri community. Birasaba sensibilisation, birasaba kumvisa ababyeyi kuko ibintu za culture n'imico n'abantu bakuguruka. Nta kibazo uriya mwana aba yakoze cyo kugira ngo ashakwe, ariko kandi nyine biranaba ngo ko muramushingira umusaza. Je ne dis pas ko umusaza atagomba gushaka, ariko quand même hariho hariho intervalle d'âge runaka abantu bakagombye guheraho kugira ngo abandi babashe kugira. Tugarutse ku kibazo cya culture n'umuco, normalement kera mu busanzwe ahubwo n'umuco twaranawutaye. Umupfakazi yarapfakaraga yasigiwe abana 3-5 agapfakarira mu rugo bakamushakira umucura muri rya famille. Habe n'itegeko ribivugaho, iyo umubyeyi yafushije umugore yafushije umugabo, itegeko rivuga ko muri famille bagomba kwihuza bagatora ico bita titere, agafatikanya na wa mupfakazi kurera abana b'imfuzi basizwe. Niko itegeko rivuga. Habe n'ubwo atocura wa mugore ngo mubyarira, ariko akaba responsable akajera babana akabajerera umutungo, kuko bajya abana baba bakiri ba minere bakeneye kuregwa, agafatikanya na wa mupfakazi wasizwe kurera babana b'imfuzi, kandi bagatora muri famille restreinte. Iyo ujya mugabo wapfuye, umuntu ufite umutima mwiza ushobora gufatikanya n'umupfakazi kurera babana. Niko itegeko rivuga. Ariko izo zose zavuyeho, umupfakazi asigaye afakara aho gutungwa n'umuryango yafakariyemo, ugasanga karategekwa n'amashirahamwe y'abapfakazi, ugasanga karategekwa n'uje ari we wese, ugasanga karashakwa nabo tutaza dushakana. Deja ngiye muri culture nuko amatière ya mariage umuntu ashakwa n'uwo akunze, ariko muri communauté yacu cari kizira kugira ngo umuntu aje en dehors de notre communauté atangira byare mu kavuyo ainsi de suite. Iyo deja tangiye kuzara babana, nico gihe hazavuka intambara hagati y'abana basizwe n'abari abavyeyi bahaye bapfa, n'aba bana bahaye bagenda bavuka en désordre ku mitungo. Izo nazo bizaba kuko deja aho society haija ko turagenda dutera imbere, ko turagenda tuevolve. Urakoze cyane, reka tugushimire umwanya utanze uganiriza inshuti n'abavandimwe. Mukuri guhari jewe nkubona ko umuntu w'agaciro cyane hano. Icyo kibazo bibaye byiza waza kwegera abayobozi mukazakiganiraho. Ikindi gihari nzashaka uburyo nzaguhuza n'aba bana dukorana ikindi kiganiro, kuko kino cyaba ikiganiro kiri kukiyo kwaco, kuko ni ikibazo jewe mbona iri imbere kizatugora cyane. Murakoze cyane, turabashimiye.